Kütuse hindade madalas paindlikkuses seisneb oht, et ka toiduainete ja tarbekaupade hinnad ei lange. Tallinna Keskraamatukogu kinkis rahvusvahelise lasteraamatu päeva puhul reisiraamatukogudele raamatuid ja soovib sellega rõhutada lugemise olulisust laste arenemises. Rõhtussõbrad, on esmaspäev, 3. aprill, TV3 eetris, Tallinna uudised. Vaatamata naftahindade kõikumisele maailmaturul on Eesti suuremad tankleketid visad hinda langetama. Küll on laovarud suured ja kütus kallimalt sisse ostetud. Kõrge kütuse hind on aga vesi inflatsiooni veskile ja pole lootust, et ka tarbekaupade ja toiduainete hinnad langeksid. Eelmisel aastal alanud kütuse hinnaralli on tänaseks veidi peatunud, ent paneb roolikiiraja jätkuvalt ohkama ja tarbija poest erasemad indu silmitsema. Seda on tegelikult juba majandusteadlased Eestis öelnud, et see inflatsiooni üks põhiline generaator ongi olnud ju energiahindade tohutu tõus, muulgas ka kütuste hindade. Majandusekspert Raivo Vare sõnul kiirendavad inflatsiooni ühelt poolt kütuse kõrge hind ja pidevalt kallinev toidukaup. Mõlemad on tegelikult moodustasid vahepeal lausa üle poole meie inflatsiooni nii-öelda tulbast, kui võtta nii-öelda graafiliselt seda ette kujutada ja see tähendab, et osakaal on väga suur. Ja põhjus väga lihtne. Nende hindade mõju jõuab kõikidesse kaupadesse ja teenustesse, mis meid toiduvad. Kui maailmas nafta kallineb, kajastub see koheselt meie tanklates. Odavnemine Eestis postihindadesse ei jõua. Mõne kuu eest algatas konkurentsiamet kütuseturu analüüsi. Taolist asja pole Eestis varem tehtud. Eesmärk on aru saada, kuidas kütuseturg tegelikult toimib. Selle analüüsi tulemusena me tahame siis ka võib-olla teha soovitusi ettevõtjatele, aga mida me kindlasti teeme, me teeme kogu selle analüüsi avalikuks, kogu selle protsessi nii läbipaistvaks kui võimalik, et siis kõik tarbijad, kõik turuosalised saaksid ise ka näha, mis seal kütuseturul tegelikult toimub. Majandusekspert Raivo Vare tervitab konkurentsiameti tegevust. Tuult purjedesse. Ma ei tea, kas see tehniliselt meil õnnestub, aga vähemalt nad mõtlevad õigemas suunas. Tulevikutarbeks on konkurentsiametil üleskutse tanklakülastajatele. Kui teil on infot selle kohta, et kütuseturul toimuvad mingisugused kokkulepped või on sõlmitud konkurentsi kahjustavaid kokkulepped, andke konkurentsiametile sellest kohe teada, ma luban teile, et me uurime kõiki vihjeid. Tarbijad pahandab, et kõikides tanklates vaatab vastu ühesugune hind. Varem olid ka piikondlikud erinevused. Hinnad on ütlustunud nii automaat kui mehitatud tanklates. Ka kõrvuti olevates tanklates on hinnad hangunud. Klient tahab ühtset hinda ja tegelikult määrab turg hinna, et kui keegi tuleb turu hinnaga alla, siis tavaliselt minnakse kaasa ja teispidi ka tõusukorral, et kui turg võimaldab, siis reageeritakse vastavalt. Kõrge kütuse hind muudab kallimaks rongi kui bussisõidu. Kaupade laialiviol poodidesse on suurim kulukomponent taaskütus. Milline on kütusemüüja prognoos lähiajaks? Me hetkel pigem prognoosiks bensiinile kergelt tõusu ja diisil suhteliselt samasse piirkonda jäämist hinnal. Kõrge kütuse hind kiirendab inflatsiooni ja pärsib majandust. Võrreldes lõunanaabritega on meil hinnalanguseks veel ruumi küllaga. Iga kevadine autode rehvi vahetus on alanud. Ilmad pole aga kuigi kevadised, mistõttu politsei veel naastrehvidega liiklejaid karistama ei asu. Aprilli algusest töötavad Tallinna jäätmejaamad suviste lahtioleku aegade järgi. See tähendab, et jaamad on tööpäeviti lahti kella 12 kuni 8 õhtul. Nädalavahetustel on need avatud kella 10 kuueni õhtul. Jäätmejaamad võtavad vastu sorteeritud prügi, aga ka vanu autorehve. Praegu on rehvivahetuse aeg ja siis on sobiv ka vanadest lahti saada. No rehvi oleme võtnud juba enne ka, aga nüüd on siis nii, et kõik Tallinna jäätmejaamad on ka rehviringluse vastuvõtupunktid. Ehk siis see, et kõikidesse jäätmejaamadesse saab tuua kõik eraisikud Tallinnas, oled sa Tallinna kodanik või mõne teise omavalitsuse kodanik, võetakse vastu kenasti. Kuni 8 rehvi saab tuua lihtsalt ära, kui kellegil on rohkem, et siis rehviringluse kodulehel saab need rehvid registreerida ja saab ka rohkem tuua. Kõik Tallinna jäätmejaamad on aga suletud riigipühadel. Ja nõnda on ülestõusmispühade tõttu 7. ja 9. aprillil kõik jäätmejaamad kinni. Seega tasub rehvide toomise sättida muule ajale.
Kuni 31. märtsini tohtis liikluseeskirja kohaselt autodel kasutada naastarehve. Erandkorras ehk ilmastikuoludest sõltuvalt võib naastarehve aga kasutada ka kuni 1. maini. Hea soovitus on see olnud, et kuskil 7 kraadi plussi võiks olla see keskmine õhutemperatuur, kui oma rehvid ära vahetada suverehvide vastu. Et võibolla linnas on see, ei ole see probleem nii suur, peaaegu vaatamises ümber enda on nagu päike paistab ja kõik on ilus ilm, on, aga hommikupoole on jällegi libedam ja öisel ajal samamoodi. Ehk siis ikka kohutus enne kõike. Vähemalt sel nädalal lubab ilmateade ikka külmasid. Seega tuleb veel kannatust varuda rehvide vahetamisega või siis liigelda suverehvidega mõistlikumalt. Ratta hooaeg on kohe-kohe saabumas ja peredel, kellel ratta ost oma koolis käivale lapsele veel ees, saavad Tallinna linnalt selle ostmiseks taotleda 125 eurot toetust. Kevad hooajal on tervislik koolisõita just jalgrattaga, kuid toetuse saamise eeldus on jalgratturi lubade omamine. Nii tõuseb tänu toetusele ka laste teadlikus ohutust liiklemisest. Kevadel jalgrattaid üle vaadates võib nii mõneski peres selguda, et ratas on lapsele väikseks jäänud. Tänavu on uud sõiduvahendit mõnevõrra taskukohasem soetada Tallinna emade lisadel, kuna 10-15-aastased lapsed saavad linnalt ratta toetust. Eeldusel, et laps on läbinud jalgrattajuhi koolituse. See huvi paistab aina kasvav olevat. Sel aastal siis on võimalik taodelda kuni 100 eurot jalgratta ostutoetust ja lisaks ka täiendavalt 25 eurot jalgratta kiivri ostutoetust just selleks, et lapsed saaksid sõita jalgrattaga, aga saaksid seda teha ka turvaliselt. Tallinn on rattaga kooli toetus. Olete sellest midagi kuulnud? Jaa, olen sellest tegelikult isegi kuulnud ja kuna mul siin poeg saab just käesoleval suvel 10, et siis ei ole midagi muud kui lube tegema, et see on väga vahva algatus igal juhul. Rattaga kooli toetuse saamisel on oluline, et jalgratturi juhi luba on väljastatud toetuse taotlemise aastal või sellele eelnenud aastal. Koolituse läbinud poisse linnaliiklus küll ei hirmuta. Kas sina rattaga kooli lähed vahel? Tavaliselt suvel. Aga kuidas teekond on? On see turvaline ohutu? Ma arvan, et pigem turvaline, sellepärast, et see ei ole väga pikk, 2 kilomeetrit ja ainult paar korda vaja üle tee sõita. Mul väga vahet pole. See on igal pool sõita. Ohtlik ei ole? Pigem mitte, kui sõidab rahulikult ja turvaliselt. MTÜ Nõmme rattaklubi juht Kalev Nõmm rääkis, et rattakoolitus on noortele liiklejatele väga vajalik. Rattasõit tundub lihtne, aga seal on palju ka teoori asju, liiklusmärgid, ristmikud ja edasi. April-mai on 30 õpilast hakkad jälle rattalubade kursused ja iga nädal on üks topelt tund ja me rõhutame kogu aeg, et tehke kodus individuaalset tööd. Et see on kohe tunda, kui individuaalse töö on tegemata nende materjalidega õppimata, siis natuke on raske eksamil. Ja. Taotluse rattaga kooli toetuse saamiseks saab esitada Tallinna e-teeninduses. Prantsusmaa pealinn Pariis korraldas elektritõukerataste keelustamise jaoks referendumi, kus 90% referendumil osalenutest hääletas elektritõukerataste keelustamise poolt. Viimaste aastate jooksul on Pariis tõukeratastele seatud eeskirju järgjärgult karmistanud, kuid õnnetusjuhtumid ei ole vähenenud. Pariis lõi elektritõukerataste jaoks spetsiaalsed parkimisalad ja piiras tipkiirust. Sellised meetmed ei ole suutnud veenda aga Pariisi elanike. Referendum ei mõjutanud aga eraomandis olevate elektriliste tõukerataste kasutamist. Täna on ka rahvusvaheline laste raamatupäev. Päeva auks sõitis Tallinna keskraamatukogu raamatukogu buss Katariina Jee Tallinna bussijaama ja Balti jaama ning andis mõlemale ühistranspordikeskusele üle kastid laste raamatutega. Raamatukogu buss Katariina Jee on raamatu rõõmu viinud Tallinna erinevate piirkondade lugejatele pea 15 aastat. Tallinna keskraamatukogu kingib rahvusvahelise laste raamatu päeva puhul reisi raamatukogudele raamatuid ja soovib sellega rõhutada lugemise olulisust laste mitmekülgses arenemises ning aidata kaasa laste raamatute kättesaadavusele. Rongis ei jaga keegi, et need tuleb ise võtta rongi jaama ootesaalist. Et seal on riiul, kus on siis tasuta raamatud, saab valida, mis raamat kõige rohkem meeldib ja siis saab see reisile kaasa võtta. Raamatud läheb alati vaja.
ja eks ikka lastel, suurtel, väikestel. Ma arvan, et raamatuid kõik loevad. Reisi raamatukogud toimivad usalduse põhimõttel. Raamatuid saab lugeda koha peal, võtta reisile kaasa ja reisilt naastes see tagasi tuua. Kui raamatut ei jõua läbi lugeda, siis võib selle tagasi tuua mõnel teisel korral. Väga on vaja. See meil on tegelikult koostega Eesti Rahvusraamatukoguga ja iga nädalaselt me ka mitu päeva nädalas täidame seda riiulit, et väga-väga agarad lugejad on. Kas raamatud tulevad ka tagasi või jäävad kellegile nii-öelda kingituseks? Inimesed tood tagasi ka ja tegelikult need riiulid on teistes bussijaamades ka. Ja võib võtta siit raamatu, jätta näiteks Tartu riiulisse või võtta Tartu riiulist, jätta siia riiulisse. Et tuuakse tagasi ka ja inimesed toovad enda raamatuid ka. Aga nüüd kunstisaali. Nimelt on võimalik Adamson-Eeriku muuseumis näha Eesti autorite poolt maalitud metsa- ja loodusmaastike koos 20. Sajandi loomaskultuuridega. Näituse idee on ajendatud viimastel aastatel peetud teravast avalikust arutelust. Eesti metsade käekäigu ja heaolu üle. 1970. aastatel kujutasid kunstnikud oma loomingus tihti loodus- ja metsamotiive. Samal ajal tõstis pead aktivistlik loodushoiu liikumine, mis võitles metsamajandamise negatiivse mõju vastu. Rajati kaitsealasid ning peeti nii nimetatud soode- ja fosforiidi sõdasid. Metsaga seotud teemad olid õhus sama teravalt nagu nüüdki ja see kajastus ka kunstiteostel, mis rahutuid meeleolusid mitmel eri moel peegeldasid. Selle näitusega me vaatamegi nii-öelda seda peatükki, kuidas siis tollal kunstnikud metsa nägid ja tajusid teades, et see on eestlastele väga oluline valdkond, üks püha valdkond, aga kuidas seda siis kaitsta. Näitusel Puude taga on mets on eksponeeritud Leili Muuga, Enn Põldroosi, Olga Terri, Ola Marani ja teiste Eesti autorite metsa- ja loodusmaastike. Minule endal oli üks tore leid Olga Terri sari, siukseid psühholoogilisi pilte metsamaastikest. Muidu tunneme teda portretistina. Ta on teinud väga ilusaid maale, oska kujutada hästi inimese psühholoogiat, meeleolusid, aga see sari kujutab hästi abstraktselt, hästi tunnetuslikult metsa ja neid võib siin tunde selle ees istuda ja vaadata ja tekib tõesti selline eriline metsatunnetus, mida ta on hästi osanud siis värvide valguste vormidega niimoodi kujutada. Näitus jääb avatuks selle aasta 27. augustini Adamson-Eeriku muuseumis. Lähipäevad mööduvad sajuta ning peamiselt selge taeval, mis tähendab öiseid, krõbedaid külmakraade ja päikselisi päevi. Ööl vastu teisipäeva tuleb kuni 8 kraadi külma, kohe ka täpsemalt. Öösel vastu teisipäeva on enamasti selge ilm, külmakraade kuni 5. Päeval on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm, õhutemperatuur on 0 kuni plus 3 kraadini. Ööl vastu kolmapäeva on vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on miinus 1 kuni plus 1 kraadi. Päeval on pilves selgimistega sajuta ilm, plus kraadid kerkivad 5. Öösel vastu neljapäeva on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on miinus 1 kuni miinus 2 kraadi. Päeval on kuiv ja päikesepaisteline ilm, õhutemperatuur tõuseb plus 9 kraadini. Mere ääres tuulega on jahedam. Head sõbrad, see oli esmaspäev, 3. aprill Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järelvaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni juba homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!